وصحبك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Доб нилъеца кидаго гӀемер хӀалтӀулеб жо буго, хӀалтӀизе гьабулеб жо буго, жив Аллагьасдаса рази вуго, субхӀанагьу ва тагӀала, дун Аллагьасул хӀукмуялъе мутӀигӀав вуго, нилъеца гӀемер хӀалтӀизе гьабулеб жо буго. Аллагьасдаса нилъ разилъизе кколайила абураб жо. Доб Аллагьасдаса, субхӀанагьу ва тагӀала, нилъ разилъи буго, нилъер ракӀ бохун букӀин Аллагьас гьабураб хӀукмуялъе. Нилъеда бихьизе лъикӀабин, квешабин кинаб букӀананиги, Аллагьасул хӀукму рохун къабул гьаби буго доб Аллагьасдаса разилъийила абураб жо. Гьединан разилъарав чиясе досул кири букӀуна кӀудияб кири. ХӀадисалда бицунеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб къиямасеб къоялъ доб ахӀдолила, ахӀдолев кирила сафвати жиндир рацӀцӀадал лагъзал, мин гӀабиди жиндир лагъзалъа, жиндир рацӀцӀадал лагъзал кирила ругелила ахӀдезе тӀамулел. Малаикзабаца абулила цинги: «Ман сафватука мин гӀабидика», щалила дур дол рацӀцӀадал лагъзал. ТӀадегӀан Аллагьас абула: «Ал-къанигӀуна бигӀатӀая варрадуна бикъадая», жидее кьураб жоялде гӀейги гьабулел, гьединго жинца гьабураб хӀукмуялда разилъунги чӀарал. Хал гьабе, диналъул вацал, кутакалда магӀна гъваридаб, гӀатӀидаб баян кьезе кколеб жо буго. Жинца кьуралда гӀейги гьабулел, жиндир хӀукмуялдаги разиял. Бокьарав инсанасда цебе гьаб суал лъунани, жуни рази вугила жинде Аллагьас кьураб жоялда, цинги жинде гӀолила Аллагьас кьураб жояла кӀалалъ абунаниги, диналъул вацал, пиша чиясул батӀа-гьиса батула. Хасго хал гьабизе ккола, диналъул вацал, доб Аллагьасул хӀукмуялда гьав рази вукӀунищ? Гьав рази вукӀунищ? ГӀолохъабазул босе машина тункараб бакӀалъ. Доб гӀайиб бугев ччукӀине балагьула дов, Аллагьасул хӀукмуялдаги разилъун хавасул ччукӀун вукӀун. Цинги гьединго цо гьитӀинаб авара гьасие ккана. Мисалалъе, кинаб бугонаниги. Гьав гъоб ккараб хӀукму Аллагьасдасан гьасда бихьулищ? Нилъер гӀемер букӀунеб жо буго дагӀба-къец, цинги цо дагӀба-къец ккаралъуб, цо кьаб гьатунки, гьедин-додинал жалги камуларо. Гьанчи додинаб жо ккараб бакӀалъ, доб Аллагьас бугин жинде гьаб бачӀун, Аллагьасул хӀукму бугин гьадин, гьалда дун разилъун чӀелилан абун чӀезе кӀолев чи чан вугев нилъер? Нилъереб гьаб хӀадисалда боцанани, Аллагьасул хӀукмуялда разилъулев чиго ваккуларо гуре нилъер. Цо гьитӀихӀинаб авара ккезе нилъее бегьуларо, нилъеца доб гӀайиб седезе бакӀ балагьула. Жинда бугин гӀайиб, жиндир мунагьалъ кканин гьаб жо, цинги жинца гьабураб гӀамалалъул результат бугин гьабила абураб жо чиясул ботӀролъе бачӀунаро, гьас хех анализги гьабун, цо лъида букӀаниги гъоб гӀайиб седезе балагьула, гъов седун рекӀинчӀонани, гьас абула цинги, а, жинца телиле, жинда гӀайиб бугила гуре, жинца телиле, течӀого щиб абиле гъос. Гьединго доб Аллагьасул хӀукмуялда разилъун чӀеги. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Мусаде гӀалайгьиссаламасде абураб жо буго: «لن تتقرب إلي بشيء أحب إلي من رضا بقضائه». Лагъ жиндир гӀагарлъулеб жо гьечӀила, бищун цӀикӀкӀараб жинца гьабураб хӀукмуялда разилъун чӀей гӀадинаб. Жиндир хӀукмуялда разилъун чӀанани чи, доб бугила жинде дов лагъ гӀагар гьавулеб жо. Хал гьабе, диналъул вацал, Аллагьасул хӀукмуялда разилъун чӀеялъул, доб Аллагьасул хӀукмуялда разилъиялъул бугеб жо. Доб нилъее кьураб жоялда гӀей гьабунани, диналъул вацал, тӀоцебесеб ирга добе бачӀине ккола доб. Нилъ разилъулищ? Мисалалъе, нилъер цо-цо чи лъун вукӀуна, щвараб жо гъос гьечӀи бикъун нухда лъезе ккола. Гъоб щай гъос лъезе кколеб нухда? Аллагьас кьураб жоялда гӀей гьабичӀого. Аллагьас кьураб жоялда разилъичӀогон дов. Гъосие общественный букӀа, не общественный букӀа, батӀалъи букӀунаро, гъос гъоб щвараб жо Аллагьасул хӀукмуялда разилъичӀогонлъидал доб бугеб дос гьабула. Аллагьасул хӀукмуялда дов разилъун вукӀаравани, диналъул вацал, додинаб жоялде дос квер бегьизе букӀарабе. Дов Абу Язид БастӀамиясул, къуддиса сирругьу, рагӀи гьечӀи, диналъул вацал. Доб Аллагьас нилъер мал дагь гьабунагӀан, нилъеде балагь цӀикӀкӀун бачӀанагӀан, нилъ гьечӀи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, релълъарав лъун лъугьуна. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чанги къо ана, лъабго къоялъ кваначӀого. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъизаналъул чагӀи ракъун, чан къиса букӀинчӀеб. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нух кквей букӀинаан доб, доб жинде кьураб жоялда гӀейги гьабун, дов гӀадан чӀолев вукӀараани, щварасе щваралъуса цо жо тӀезабичӀогун. Гьанчи долъул даражаялъухъ балай, диналъул вацал, нуж. Абу Язид БастӀамиясда, къуддиса сирругьу, дов кин бихьараб? Абу Язид БастӀамияс, къуддиса сирругьу, абун буго: «Я Аллагь, – илан абун буго, – дуца квен гьечӀогон ракъун живги жиндир хъизанги танин. Абун буго Абу Язид БастӀамияс. Дуца рокъоб баккизе чирахъ гьечӀогонги жал танин, свеча баккизе жо букӀинчӀого, рес гьечӀолъиялъ. Гьединго дуца жал унтизеги гьарунин. Хадуб абун буго дос: «Я Аллагь, гьаб даража жинде сунхъин дуца кьураб?» Гьадинаб даража, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, релълъенлъи гьабулеб даража гьечӀеб доб. Нилъее цинги, диналъул вацал, щвараб жоги нилъее гӀоларо. ХӀатта киса-кибеги бугеб проблема буго. Росдалищ гъоб, общественныйищ гъоб, гьагъабасацин щвараб жо бичун, бахъун, бикъун, гьагъалда ругьунлъун руго гӀадамал. Гьал чагӀаде доб гӀарасат майданалда щибиланда ахӀдезе руго, диналъул вацал. Гьазул цӀар лъикӀда букӀине буго. Аллагьасдаса разилъарал чагӀищ, Аллагьас кьураб жоялда гӀей гьабурал чагӀищ? Гьединго нилъер цойги Аллагьасдаса нилъ разилъунгутӀиялъул хал гьабулеб бакӀ букӀуна, диналъул вацал, нилъеде балагь бачӀараб мех. Нилъ балагь бачӀунгутӀизе кканани, нилъ щал, диналъул вацал, гъодинаб суал лъе нилъеего. Ищун халкъалда гьоркьоса, ищун хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, досие гӀоло киналниги гӀадамалги рижарал, аварагасе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, долщинал балагьал рачӀарал. Дос жиндирго заманалда, жиндирго гӀагарлъиялъул чан чи вукъичӀев, чан чи чӀвачӀев досул. Гьас щай аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб зарал ккана? Дун щив ккарав дие зарал ккунгутӀизе? Аллагьасул хӀукмуялдаса дун вохун, разилъун вукӀинайила абураб жо гъоб щай хӀалтӀизе гьабулареб, диналъул вацал? Цояв рокъоса хванани, нилъер щиб букӀунеб? АхӀи-хӀур букӀуна, цинги цо гьезего гьечӀел, цо щибал лъалареб жо гьабун батула. Цинги чӀичӀи хъуй, цо руччабазул команда добе нахъе хьвадила, цо кӀудияб театрха. Гьеб аварагас гьабураб гьедин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щай суал кьолареб жиндего? ГӀоди бачӀуна, магӀу чвахула чиясул, гьелда нилъер кинаб бугониги тӀадкӀалъай гьечӀо. РакӀ бухӀула чиясул гӀаданлъидал, ну шаргӀалдаса бахъараб жоги гьабун, чи хвараб бакӀалъ. Додин щай гьабизе кколеб, Аллагьасдаса нилъ рази ратани? Гьанчи доб сахабго балагь бачӀиналъул жо тӀасан бахун, сахаб лъугьараб мехалъ ас абула, жал Аллагьасда рази ругила. Ас-сабру гӀинда садаматил улайила буго, тӀоцебе балагь ккараб бакӀалъ гьабулила сабру. ТӀоцебе авараг ккараб бакӀалъ. Доб буго хӀакъикъаталда нилъ Аллагьасдаса разилъи, нагагьлъун нилъ разилъулел ратаниха. Гьединго нилъер цойги рокъоса мал чурула. ГӀемер букӀунеб жо буго, диналъул вацал, вас вугесул васас кьабизабула, гьанчи основной мал чуризе сабаблъун кколеб жо буго, машина тункизабула, вас вугесул васас, васас гьечӀес, инсуца жинцаго тункизабунги, цо основной гъолда сверухъ цо определённый зарал ккола. Додинаб зарал ккараб мехалъ, диналъул вацал, цо Аллагьасдаса лъугьараб жо гьабичӀого, гьаб жо Аллагьас жиндир чуризабураб жо буго. Цинги Аллагьасул хӀукму гьадинаб букӀун бугойилан абун, данде-гъанде бачун тезе бегьуларебищ доб лъаларо. Доб авараг ккаралъуб дов чи, мисалалъе, гӀемер дида бихьулеб жолъида доб, дов чи мискин чи вукӀананиги гьазие батӀалъи гьечӀо, досухъа гьазе чӀей цо лъикӀаб жо тӀезабизе ккол. Цинги нилъеда лъала, диналъул вацал, нилъер мал чуруларо, нилъее авараг кколаро, нилъ балагьадаса цӀунизе гурого. Гьадинаб настроялда ругонани, диналъул вацал, чиясул доб Аллагьасдаса разилъи додинаб бакӀалъ загьирлъула доб къватӀибе. Сахлъиялъул жоги, диналъул вацал, доб гӀемер букӀунеб жо буго, сахлъи унтула, рокъоса цоял унтула. Цинги букӀуна, гӀарац чурула гъозул цо-цо сабабал сабаблъун, унти сабаблъун. Гьанчи гьадаб бакӀги, диналъул вацал, кутакалда хӀинкъи бугеб бакӀ буго, доб бакӀалъ нилъеца гӀемераб жо, я, жинде щайилаб, цохӀо живищила вукӀараб гьав унтизе, зи гӀемер жал рицуна дора гьоркьор. Гьаб жо жинде Аллагьас кьун буго, лъимер унтун батаниги, живго унтун ватаниги. Гьединго хъизан-лъимал, эбел-эмен цоял унтун ратаниги, гьаб жо Аллагьас кьураб жо буго. Жинца Аллагьасул разилъиялда кӀвахъе гьазиеги поддержка гьабила, кӀвараб кумекги гьабила, ну, гъолдаса рази вукӀине гьасда лъалар. Асул цинги стрессалги, щибилан гъоде абулеб, депрессиялги, гьав цинги зигардилаги, гьав гӀодилаги, жинде гьадинаб авара щайила ккараб. Щай ккелареб, диналъул вацал, гьав щив авараг ккунгутӀизе кканани? Ккезе, нилъ аварагги ккезе, хвезеги, гьедин рижарал чагӀи гури нилъ. Додин Аллагьасдаса рази чи вугонани, досие мисалалъе камураб щиб букӀине? Доб буго хӀакъикъаталда Аллагьасдаса разилъи. Доб ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьечӀеб доб, мисалалъе, Аллагьасдаса разилъи. Дос буго гури, мисалалъе, алжан-жужахӀалъул кинаб бихьаниги жинде батӀалъи гьечӀеб. Расги хисуларел, Аллагьас тӀаса бищараб жинца тӀаса бищулеб. Аллагьас нилъее цо жо бищун кьун букӀуна, мисалалъе, доб эбелалъул ургьибго нилъее хъван буго Аллагьас гьади-гьадинаб жо, цинги нилъ долда разилъун чӀолар. ГьабсагӀат гӀадамасул мисал боце, диналъул вацал, нилъеца. Нилъеего мисалалъе букӀине. Цо чияс буго цоясе кумек гьабула, инсуца васасе буго, нилъер гӀемер букӀунеб жо. Инсуца васасе буго рукъ бала, васасе чӀужу ячуна йиго инсуца, машина босун кьола буго, щия моцӀие кумек гьабула буго, гьадиланги вуго эмен. Гьанчи, диналъул вацал, цо къоялъ инсуца гъосул кӀалтӀаса инеги ун гъветӀ къотӀана. Ялъунани гъосул гъотӀол гӀаркьел бекана. Ялъунани цо гӀадлу гьабулайилаги абун, мисалалъе, цо жо гьабуна инсуца гъоба, цо кинаб бугониги жо. Ялъунани гъовго инсуца гъосул ахикье машинаги лъугьинабун, цо гьитӀинаб бекьараб бакӀ мерхьана, цо щиб букӀаниги гьабуна инсуца. Гьанчи гьав вас вуго гаргадила, билагьизе кӀоларого, жинца гьабураб жо, жинца гьабураб жойилаги абун, жиндир жо. На самом деле инсуца босун кьураб жо, инсуцаго цо мерхьанани я гӀаркьел беканани, гьав вас гьечӀо билагьизе кӀола, гьаб щайила гьас гьабураб, гьаб щайила жинде гьабизе кколеб букӀараб, цойгиязе щайила гьабичӀеб. Гьагъаб жо гьагъасул рахъалъан адабищ буго, диналъул вацал, яхӀ гьечӀолъиялъул пределищ буго? Нилъее Аллагьасгин гъодинго гӀемераб лъикӀлъи гьабун бугеб, цӀазе хӀухьел кьун буго, бихьизе берал кьун руго, гӀумру кьун буго, гӀемера, гӀемера, гӀемераб жо кьун буго, гьаниб цо авара лъуна, цинги башвала Аллагьасдаса лъарал жал гьаризе. Гъов инсуде гъодинаб жоги абун, мисалалъе, гъов инсул адаб те абунани, гъов чагӀада сахац гъов васасда кинавго чияс гӀайиб чӀвазе буго, дур яхӀ гьечӀолъи щиб, гьазда бихьула бугелъул. Гъоб Аллагьас кьурабщинаб нигӀмат нилъеда бихьунгутӀиялъ рачуна нилъ гъодинаб жоялде. Аллагьас кьураб нигӀмат бихьизе ккола, гъолдаса разиги рукӀине ккола. Цойги нилъер бугеб унти буго, диналъул вацал, гьал, мисалалъе, Аллагьасдаса разилъунгутӀиялъул жо букӀуна гьаб ахирзаманалда руччабаца гьарула ругел жал. Мисалалъе, Аллагьас цо чи вижунго квералги кьун, бералги кьун, цинги полноценный инсан, сахав чи вижунго. Нилъеда бихьула, диналъул вацал, доб больницаялде ан нуж, цинги цойги-цойгиялъуре ракке нуж, унтарал чагӀи ругеб бакӀ, чанги чи вуго мугъ бекарав, берал гьечӀев, цинги кваназе рес гьечӀогун, доб трубкицагун квен цӀула. Цагъадин больницаялда вегун лъун гъодоца цояца кваназавун, гьагъадилан вуго чанги чиха. Гьанчи гьадилан гӀадамалги ругеб хӀалалда, гьав руччабаца босеги босун, ахирзаманалда гьазул битлъун буго гӀадат кӀутӀби бун цӀезарулеб. Бадил гӀадиланги абунищ доб, ганщил гӀадинищ долде абулеб, бокьараб цӀар лъезе бегьула долде. Гьадаб жо, диналъул вацал, щай гьабулеб? Гьадаб Аллагьас кьураб нигӀматалде щукру гьабищ, гьадаб жоялъе кьезе кинаб къимат бугеб? Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол руччабаца туфлаби лавларо хьитаде жанире цо жаргъолел жаран руго жалго заметить гьаризе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дозие гьукъана доб. Дой чӀужугӀаданалъ дол кӀутӀбиги понцӀезе гьарун, долда релълъун цойги-цойги бакӀалги понцӀезе гьарун, цӀар абичӀониги нужеда лъалеб доб. Гьадаб жо, диналъул вацал, гьадаз гьабиялъе долъул кинаб бугонаниги, нагӀана тун батӀаяб жо дозие долъул бугебе. Гьеб мехалъги цинги росун дол, жедерго дол бадил гӀадинал кӀалалгун интернет дозги цӀезе гьабун. Гьанчи цо шаргӀияб хӀукму ккаралъуб, диналъул вацал, дол ратула хъвадарила, шаргӀалъул вопросал решать гьарула. Дозда подписаться гьарун ругел цо кӀакӀабиги гӀолохъабийила абуралха, дол ратула хъвадарила. Доб жо, диналъул вацал, чӀужугӀаданалъе къватӀие яхъинецин бегьуларо, жиндир къаркъала лъаледухъ. Додинал куцалги къаркъалабиги гьарун, диналъул вацал, доб гӀарасат майданалда дозул щиб даража букӀине бугеб? Дол руго, диналъул вацал, доб нилъеца гьадин абунаниги, киниса абунаниги, цоясул яц, цоясул яс, цинги гьединаб цоясул эбел гьал чагӀазулин дой йикӀуни, жийго-жийго дой йикӀунаро, гьал киналго чагӀаца жаваб кьезе буго долъул, додин дой теялъухъ. Доб аварагасул, мисалалъе, зина гьабийила абураб жо, берзул зина букӀуна чиясул, пикруялъул зина букӀуна чиясул. Гьадал руччабаца гьадал жалги гьарун, гьадал ютубалдаги, инстаграмалдаги, интернеталдаги жалгоги лъун, гьадаб бакканщинаб зина, мисалалъе, балагьун кка, цинги гьадаб пикруялдалъун кка, гьадаб кинабниги жоялъул жавабчилъи, диналъул вацал, тӀоцебе долдеги, дой додин тарадеги, долъухъ баларадеги бачӀинебги жо буго доб. Гьаб жо буго кӀудияб проблема. Мисалалъе, гьазул цойги букӀунебго система, яс-вас определить гьабулев вуго добасан. Дидани бихьичӀо, бихьула, бицуна, букӀуна сахаца, цо шарикалги понцӀон, цо жалги гьарун. Кире щун ругел, диналъул вацал? Мисалалъе, блогерила жиндего цӀарги лъун, живила я жийила ха блогер ругила. Доб жиндирго доб куц сахаб дуниялалда къватӀибе щущазабиялъул, гьалъ жаваб кин кьезе бугеб Аллагьасда цебе? Доб Аллагьасда цебе жаваб кьезе кӀоларо. Долъие доб кумек гьабурал чагӀи, доле додинаб сорталъеха, дозда подписаться гьарун, дозие лайкал лъун, цинги долгун, дозул доб авторитет борхизе гьабуралщинал, дол васалилан ругел мадарацаги доб поддержка гьабиялъухъ жаваб кьезе букӀун киналго чияс. ХӀатта хасаб бакӀ букӀунеб буго, гьел куцазе ремонт гьабулеб, мисалалъе, доб кьенсер букӀа гьеб, тӀелех букӀа гьеб, цойги бакӀ букӀа гьеб, гьадинал цо определённый жал куцазе гьарулел бакӀалха. Доб доре руччаби унеб мехалъ, доя дой чӀужугӀадан, доб куцги додин гьабун ячӀараб мехалъ, гьав бихьинчийилан вугев чи бецӀлъунищ вугев, диналъул вацал? БецӀлъунищ вугев? Гьанчи именно лагъадинал чагӀазул система батула шаргӀалъул бицун. Цо шаргӀалъул суал кканани, цӀаларав чиясухъе, будун-дибирасухъе гъова, гъосухъе ихтияр щоларо, гъов ратула гъура хъвадарил. Гьеб кинали, гьеб щибалилан абунха. Гьаб жо, диналъул вацал, кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго. Доб Аллагьасул хӀукмуялда разилъунгутӀи буго доб. Аллагьасул хӀукмуялда разилъаниги, разилъичӀонаниги гьазда щиб гьабизе, хисизе кӀолеб, лел цо жедиего гьарулел цо обделкаби гуронани, гьебги, диналъул вацал, гьеб тӀад бугонагӀан заманалъ. Жалго дол, нилъеда лъала доб щай гьабула бугеб. Мисалалъе, дол кӀутӀбиги цойги бакӀалги понцӀезе гьечӀи, дол зикру-салаталъе гьабулеб жо гуро доб. Гьеб гьениб кканщинаб мунагьалъул жаваб бачӀине буго гьалдеги, гьайтарадеги тӀад, гьалъул жаваб кьоледеги тӀад. Кинабниги мунагь. Гьелцинги кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго гъоб. Мисалалъе, жиндир яц, яс, цойгиял дора Инстаграмалдасан букӀа доб щибилан долдия, добасан долъул куц бакканани, гьасда кӀолари абизе. Цо гьаб жо бегьуларил гӀадиха. КӀоларо, диналъул вацал, цинги хӀинкъун вукӀуна гъов, амма гьеб хӀинкъи доб гӀарасат майданалда гьесие гьелъул гӀузру букӀунаро. Къуръаналда ТӀадегӀан Аллагьас абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم ورضوا عنه. МагӀна буго, общий къагӀидалда гьабунани, Аллагьасдаса разилъарав чиясдаса Аллагьги разилъулел. Аллагьасдаса разилъарав чи. Цо кӀудияв гӀалимчиясе суал кьун буго, жинда кинила лъалеб Аллагь жиндаса рази вукӀин? Гьасде абун буго, гьас абун буго, мун Аллагьасдаса разилъараб мехалъ, гьеб мехалъ Аллагь нилъедаса рази вукӀин нилъеда лъалел. Гьаб кинабго гьабула бугел, гьал куцазеги, цойги-цойги гьарула ругел жал, мисалалъе, гьал жал Аллагьасдасаги разилъун гьарула ругел жалищал, Аллагьасе гьукъараб, Аллагьас гьукъараб, ищун къабихӀаблъун гьабураб. Гьагъаб мунагь гьабизе нияталда, щиб нияталда гьабулаб бугеб, диналъул вацал? Гьениса цо 2 процент батила, цо унтун, цо авара ккун, цо восстановить гьабизе, цо-цо жо гьабурал. Гъоб цо 2 процентги надираб, цӀакъго къанагӀатаб жо буго. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб Аллагьасул хӀукму нилъее гьабураб жо, гьалдаса нилъ рази рукӀине ккола. Цинги мунагь гьабулеб жоялде, мисалалъе, Аллагьасдаги разилъичӀогон, мунагь гьабулеб бакӀалъе лъугьине нилъ бегьуларо. Мисалалъе, гьасул рокъоб квине жо гьечӀонани, вакъунго гьав. Гьединав чи кив вугев росулъ? Гьанчи босеха аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго къо. Просто къулчӀизе чед гьечӀого рокъоб. Лъабго къо. Лъабго сутка. Лъабго суткалъ къулчӀизе чедги гьечӀого вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединаб нилъер рокъоб 5 сагӀатцин букӀунеб, диналъул вацал. Ханжуйищ гьечӀеб, цӀанищ гьечӀеб, чакарищ гьечӀеб. Гьаб инсаналъул, мисалалъе, представителал кирего раккарила рукӀуна рокъоб продукта чӀезабизе, доб къварагӀарав чиясе. Гьа, додилан, мисалалъе, аварагас доб лъабго къо бара, гьасда гьечӀо чӀезе кӀола, диналъул вацал, квенги букӀаго цадахъ хӀарамалъуса цо жо тӀалаб гьабизе. Гъове лъугьине ккола гьав. Гьебищ, диналъул вацал, Аллагьасдаса разилъи? Жив щивин ккарав, мисалалъе, Аллагьас хӀалбихьула букӀин гьасул. Цо-цо жо камизабун. Аварагасул квен букӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинца цо гьаб определённый жоялъе сабругӀаги гьабила абураб жо, гьасда ургьибе унаро гъоб. Гьаб заманалда, диналъул вацал, гӀемер чи вугев хола, доб Аллагьас кьураб жоялдаги разилъичӀогон, доб дуниялалда хадуб кӀанцӀиялъ, гьелъулги гӀемер чи хола, инжитлъула, нахъе ккола, цинги даражаялдаса рортула, гьелъ кутакалда цӀодор рукӀине ккола. Хасго нилъеца хал гьабе, нилъеего Балагь бачӀаралъуб цӀидахъ хъван бицунеб буго. Жиндир рокъобе балагь бачӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кин бихьизабураб балагь бачӀараб мехалъ вукӀунеб къагӀида, долда боци. Жинца додин гьабила. Квине жо щвечӀо, авараг ккана цо определённый. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кин баччараб доб? ЦӀогьодизейищ арав, росдал ракьалищ ричарав, мадугьаласул хурищ бичараб, щиб дос гьабураб? Аварагас гьабугъухъе абехъо жуго бусурманчи ватанан. Рокъоса жо камунан. Цониги агьлуялъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жал бусурбабилъун рикӀкӀунел, муъминзабилъун жал рикӀкӀунел, гӀаданлъиялъул асар бугел, историялда рихьизаре, хъонцӀезе куцалги цоги бакӀалги гьарун къватӀире руччаби ина. Доб жо киб букӀараб жо? Долда нилъ ургъизе кколарел, диналъул вацал. Дол цинги доб жидерго доб бугеб обстановка, гьанибе рехула, добе рехула. Доб кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго. Аллагьас Къуръаналда цойги абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة». Аллагьасила жинде бокьараб жо бижунила, жинде бокьараб гьавизеги гьабулила Аллагьас. Нужее гьениса тӀаса бище чӀела. Аллагьас нилъее кьун буго цо жо. ГӀумру кьун буго, халат гьаби кӀолев чияс. Цо определённый, мисалалъе, балагь бачӀун буго, бахъе тӀаса, кӀолеб батани. Почка гӀанасеб жо унтун буго чиясул, ракӀ унтун буго чиясул. Инаби унти кӀолеб батани, диналъул вацал. КӀоларо нилъеда расги. Аллагьасдаса разилъи нилъее тӀаса бищанани, нилъеего лъикӀаб буго. والحمد لله رب العالمين. Мурад СагӀид Пекиласул Загьрай аварагги ккарин. Лъала. Абилла, СагӀид Пекилас. Лъала, дица гьезие вукӀанлъи. Диде абун букӀана. Дида лъала. Диде абун букӀана. Абун букӀана. Гьабизе бо. Хорошо. Гьал объявлениялъ хадур гьарила, цинал цо лъималазе нилъер конкурс букӀана, цин гьазие гьал цо грамотаби кьела. Гьал нилъер доб какил конкурс букӀана дол лагералда рукӀарал лъималазул дораса бергьарал. Цинги дозие цо сайгъатал руго, долги кьела, цинги объявлениял гьарила. Гьаб щиб система? Гьаб конкурсищ? Гьанна ца первый бакӀ тӀад лъунищ? ТӀоцебе третий бакӀ гури хӀалев вукӀара. Гьаб какил первый бакӀ ккун буго, Атаев Шамилица ккун буго. Гьанив цо, а? Лъалайда цинал, гӀисинал ратилал унщ. Гьанив цо хъван вачӀа Атаев Шамил. Ой, Шамил. Гьай, бихьинчи, гьай. Гьале дур конверталда жанир гӀарацги батулеб дуда гьаниб. Гьале грамота. Гьадин сосе. Майца дурго грамота. Гъолца рачӀинанани чӀункӀ. КӀиабилеб бакӀ буго Расулов МухӀаммадица ккун. Расулов МухӀаммад. Гьай, бихьинчи, гьай, бихьинчи. ВачӀа цо гьанив. Гьанив вачӀа цо, майца. Майца дургабги. Гьанив чӀай цо мунги. Гьай, цӀакъ вас, цӀакъ вас. Лъабабилеб бакӀ буго ккун Муцалханов МухӀаммадица. Муцалханов МухӀаммад вачӀана. Гьай, бихьинчи, гьай, мелса. ВачӀайцан, ана вачӀайцан, вачӀайцан. Щибиса? Место вахчизабгел. Давай, балай. Гъол цо лъабалгоги, гъол цо лъабалгого цадахъ ищтел. НечӀебат. ХӀанз чӀун рукӀа. ДахӀван рукӀа. Гьал цо рукӀана гӀисинал, гьанчи чӀахӀиял руго. ТӀоцебесеб бакӀ ккун буго ГӀабдулвагьабов ГӀабдулхӀалимица. Гьай, бихьинчи, гьай, майца. Оцалги ккве. Атланиса тӀеб жо бахъчи, то конверт вуссис. Лаврахъалчи. КӀиабилеб бакӀ ккун буго Хабибов Гайрбекица. Конверталъ бахчуге. Лъабабилеб бакӀ ккун буго Абуталипов Саидица. Щиб? Гьаб. Гьаб гъоцояс асулищ? Гьанир рукӀана, первый бакӀалъе рачӀун рукӀана лъабгояс, анлъгояс. Цинги гъозда гьоркьоб за первое место дов жо гьавида, гъол вообще нахъе рехизе ккан, цинги второй бакӀалъаги, третий бакӀалъаги. Цин за первое местоги гьабун, гъо рехида, гьанчи гъозие сайигъат кьезе ният ккун буго. Гъол первый бакӀалъе рачӀун рукӀано, но гъораса рехизе кканол, гъозда гьоркьоб конкурсги гьабун, гӀиси-бикъинал жалги росунха. Гъол гъалатӀалги ралагьун рехизе кканол. Щайин абунани, первый бакӀ букӀуна цоязул. СахӀазул первый бакӀ букӀунар. Цинги гъолъие гӀоло гӀиси-бикъинал жалазулги хал гьабизе кканазул. ТӀоцевесев вуго Голоев Адам. Голоев Адам вугианив? ВачӀанив. КӀиабилев вуго Заидов Саид. Заидов Саидила бугоанив. Лъабабилев вуго ГӀабдуллагапов ГъазимухӀаммад. ГъазимухӀаммад вуго. Гьал лъабазего цинги гьал местаби кьечӀо гьазие сайигъат кьун тезе ният ккан. Гьале. Гьеле буго. Щиб батен, кадуралда батӀалъи гьечӀинчӀир. Жаниб цого жо кколта. Анчи туре баллалъин, худуре бал. Сацин чӀагӀдур кӀунги. АтахӀал гьаниран рачӀалъин. Гьаниран рачӀа, гьаниран рачӀа. Аллагь разилъаги, гьазде малъарадаги, гьаб организовать гьабурадаги, дица гъобсалай конкурсалдаги абуна, гьабсагӀат гьал лъималазда как базе лъалеб гӀадин чӀахӀиялда лъалар. Тонкий къагӀидалда. Какие чури, лагъаца ишун гӀисинал чӀев вазуцилин ва. Какие чури, как, тажвид, махраж, кутакалда лъикӀ буго гъозул. Цинги гъоб буго, диналъул вацал, цо определённый нилъер гьанир рукӀарал мугӀалимзабазул гьабураб хӀалтӀи, умумузулги. Аллагь разилъаги киназдаго. Цойги, диналъул вацал, нилъеца доб сертификат кьезе буго обучение гьабизе, малъизе Чегуев МухӀаммаде. Чегуев МухӀаммад вугевани? Гьав вуго Рашидил вас. Гьасул эмен вуго дова Уссурийскалда, Уссурийскалда буго гӀемераб заман хӀалтӀи гьабула, доб ислам тӀибитӀизе гьабула. Гьанчи гьав васасги, мисалалъе, доба какие чуризе, как базе, жиндирго уровеналъул чагӀаде, дозде доб малъизе, гьасул инсуцаги гьамугелъул доба хӀалтӀи, досдаго аскӀоб доба кумекги гьабизе, хӀалтӀиги гьабизе, гьасие буго нилъеца сертификат кьола, как базе малъизеги, какие чуризе малъизегиха. Цинги нагагьлъун росулъго вугев чиги бегьула гьасде аскӀов вачӀине, гьале цо гьитӀинаб сайгъатги буго гьасие, гьал дора къватӀир ругел чагӀи руго. Гьас цинги, иншаллагь, нилъее доба хӀалтӀи гьабизе буго бугеви, Аллагьас нилъее рагӀиги кьола буго. Аллагь разилъайги гьасдаги, гьасул инсудаги, мисалалъе, гьаб жо кутакаб хӀалтӀи буго, диналъул вацал, лъималгун жогун доба цо определённый хӀалтӀи гьабизе. Гьав сахада лъачӀонаниги Сидикъил васасул вас вуго, докӀ. Гьанчи гъоб нилъер лагерь бачарал цо мугӀалимзаби, гъозиеги ккола цо гьитӀинаб цо баркала кьезе, тӀоцевесев вуго нилъер Нуридинов Шарабудин. КӀиабилев Чочоев ХӀасан вуго. Овги вачӀа сразу. Ну, я же квеце, сурат бахъисан квен. Гьал сахал чӀезе арзе ккелар. Чочоев ХӀасан. Ну. Хасинов МухӀаммад. Хасинов Шамилги вачӀа. МухӀаммад, гьатӀибасин. Гьанив вачӀа цо дица тел аскӀун. Гьадокьа. Машаллагь, гьатӀибасин. Сатираев Расул. Сатираев Расул вугевани? Макдигаджиев ГӀумар асхӀабги вачӀа. Камалдинов ХӀабиб, гьав нилъер постоянный кумекчи вуго, кив вугев? Халидов МухӀаммадги вачӀа асда хадув. Я, дурги вачӀине. Ацу дурго. Ай, МухӀаммад. Я. Нуридинов Ражаб, Ачабаев Жамалги вачӀа гьесда хадув. Аслудинов ДибирхӀажи вугевани, гьанчи чӀужуги ячун нилъеда регьуничӀо. Асул чи вачӀани, вачӀацун. Гьесаца монтажги анхисулев мун гьесда моменталжа. Абакаров ГӀиса. ГӀиса вуги? Адилгереев МухӀаммадги вачӀа гьесда хадув. Вугевани МухӀаммад. ТӀоларо мун. МухӀаммад вуги гьечӀогури. МухӀаммадил эмен вугевани? О, ХӀусен вуги? ГӀалихӀажиев Алигаджи, Алигаджиев Алигаджи. Вообще. ГьечӀо? Гьалгищ? Гьал дуца кье хавзухъ. Асадуллаев ХӀасан. Нилъер цинги ищун гӀемер хӀалтӀи гьабулев, сахалъул ответственный, лагерьги данде бачарав чи вугоха ХӀамзат. Гьанже ХӀамзатиеги ккола благодарность кьезе. Асия благодарность дагь буго. Аллагь разилъайги. Кквея жо. КӀочонищ? Батанан, я кьелеваса сертификат кьеси. Ошай кӀочаронайт. Голов Рамазан гваз гьоркьовича. Цинги Голов Рамазаназда кин кӀочарал лъаларо. ВачӀай, Рамазан, нуеце кив мунго. Аб сертификат батӀасула кьелевхъе кквезе, цинги гьесаца гьесиларищха. Мун кӀоченересгулъа гьвачӀа нилъер. Конверт ишлъариб цеве. ЦӀар бахчейилан гьесаца. Гьав Рамазанги, машаллагь, нилъер гӀемер ватарав, гӀемер хӀалтӀи гьабурав чи вуго, росулъ хӀанчиги хӀалтӀи гьабула гьес. Гьесдаги, гьесул умумудаги Аллагь разилъаги. Гьединго, диналъул вацал, гьав ХӀамзат вукӀа, гьав Рамазан вукӀа, гьанир дарс кьоларгел мугӀалимзаби рукӀа, гьагъал чагӀи руго сон гьанир, буквально цо кӀиго сон цере ккун гьанир цӀалдила рукӀарал чагӀи. Гьагъал чагӀаца нилъер лъималаде уже как базе, Къуръан цӀализе дарс малъула буго. Гьагъаб буго нилъеца жамагӀаталъ, умумуца киналго рекъон совместно гьабураб хӀалтӀиялъул результат буго. Цо чи, мисалалъе, жинца гьабунила чӀей, гъобги лъикӀ букӀинаро, совместно гьабураб хӀалтӀи. Аллагь разилъайги гьел кинадаго. Цинги хасго ХӀамзатида Аллагь разилъайги, щайин абунани, исана гьес букӀана лагерь данде бачуна, цинги лагерьги данде бачана конкурс гьабизе, поддержка, цинги дол гьабуна нилъее, дол ХӀабибица, ГӀабдулвагьабов ХӀабиб вукӀан конкурсалда. Общий ответственный тӀад тун, кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна, Аллагь разилъайги. Нилъеца, диналъул вацал, нилъерго дол лъимал гӀемер букӀунеб жо буго, цо бакӀалъе лъола, цӀализе лъола нилъеца, врачлъун лъола, кутакалда лъикӀаб жо буго врачлъун лъегиха, цойги-цойги бакӀалъеги лъола, баракат лъеги гъозда. Гъол цӀализе лъураб бакӀ какун абулеб жо гуро, диналъул вацал. Амма цо васас гӀелму цӀаланани, лав вас, гӀелмуги цӀалун вугев чи, хъизаналда гьоркьоб маслигӀаталъе къо ватула. Росдал иш ккаралъуб къо гьоркьове лъун маслигӀаталъе къо ватула. Цо кинаб бугонаниги, цо рес гьечӀелъуб къо ккаралъуб гъо ватула. Унтараб мехалъги гъо ватула. Кида-кида-кидаго гъо ватула. Кинго бицаниги, кибе бицаниги, гӀелмуялъул даража тӀадегӀанаб буго. Врачлъунги лъе, милициялдаги лъе, бокьаралъуве витӀе вас, яс, нойца, амма, диналъул вацал, цо лъабго-ункъо соналъ гӀелму цӀализе ритӀе. Доб эбел-инсул адабги, жинда тӀад щиб бугеб эбел-инсуде. Жинца щал хӀукъукъал цӀунизе кколел эбел-инсул, диналъул вацазул, доб жо досда лъазе. Додин лъачӀонани, доб малъичӀонани, нужеца киве витӀайинги, гъосул берадасан балагьани сахав чи гъосул должникал рукӀунел, цо дагьаб гӀелму цӀализе витӀа. Аллагь разилъаги кинадаго, гьаб лагералъе поддержка гьабунщиналги, кина-киназего Аллагьас азар-азар даражалде бахине гьабеги. Нилъеца цинги лъугӀинда дугӀа гьабилазе. Гьанчи объявление буго ахиралда гьабизе. Гьанчи гьоркьов чи хутӀун ватани, нилъеца ХӀамзат хадуб решить гьабилаха вопрос цинги. Нилъер машгидалъе Гаджимагомедов МухӀаммад ХӀабибица 2000 гъурущ кьуна. Гьединго, диналъул вацал, гъоб нилъер школалъухъ бала бугеб, цинги гъолъул, гъоб машгидалъул ясазе-васазе как базе бакӀ балабго ва нилъер цо кирпичалъе сбор букӀана гьабизе рехун, цо цебе-цебесеца кирпичалъе гӀарац кьунги букӀана, Кургулов Салманица гъоб кирпичалъ вопрос къана, ус тӀаде босана кинабго. Значит, понедельникалъ гъоб кирпич гъоба къадат лъезе буго къваран. Понедельникалъ рес бугев чи, диналъул вацал, кумекалъе рачӀа. Нилъеца доб жив камуни расги букӀинарила абичӀогун, сагӀаталъ хӀалтӀизе щванги вачӀа, 2 сагӀаталъ щваниги вачӀа, къалъизегӀан щваниги. Живдла къаде ине вугилаги абун, цоялъ рокъов чӀечӀогун, къалъизегӀан хӀалтӀи, я 3 сагӀаталъ хӀалтӀун, цо нилъ речӀчӀанани, нилъеца лъугьине абулаан гъоб. Гьелъ рес бугев чи понедельникалъ гвавутлъе рачӀа, гъоб кинабго кирпич лъун лъугьине абизе къваран буго. Цинги гьадин босанани сентябрьги щола бугелъул, диналъул вацал. Нилъеца гъолъие кӀвараб поддержка гьабизе ккола. Гьединго гъобе гъоб тӀохи тӀагӀел бачӀинебго пас къалъун хадусала хьуреве хӀанза-хӀажи ун. Гъоб цо тӀагӀел гъобе чӀехьезе, цо анкьу-микьу чи анани, хех лъугьинаха гъоб, гъобго гъоб школалда нахъа гъоба тӀагӀел чӀехьезе. Воскресеньялъ доре АхӀугохӀде ине руго сахаб районго мажлисалъ, мажлис гьабизе буго АхӀугохӀда. Воскресеньялъ радал 7-ялда нилъ цо машинабада цадахъ рекӀун, цо цадахъ ине ният буго. Рес бугев чи, диналъул вацал, машинабиги рачун, цинги гьанире рачӀа, воскресеньялъ ун, цинги доре гӀалимзабиги руго ахӀун, мажлисалдеги ун нахъе рачӀина нилъ бакъайинтӀа. Гьелъ гьаб АхӀугохӀде унеб жоялъе хасго машинаби ругеца гьечӀел рачине, цо поддержка гьабе, централдасан, гьугъура централдасан радал 7-ялда нилъ ине руго. Доре, гьелъ воскресеньялъ гьалде киналго чи цо настроиться вукӀаха. Гьединго доб, гьанчи дол зарплатабазулги, нилъер дол мугӀалимзабазе кьолел зарплатаби, гьанчи цо дагьаб, цо-цо проблема ккеда гьаниб абичӀого рес букӀунаролъул, цин цо-цо хадургъунгутӀи буго долъул. Цинги цо цӀаго чара къотӀида ккурони, гьадин цо общияде абуларо доб, мисалалъе доб зарплата букӀуна, дун кӀалъала цо лъидебгоинги, цо соналъ Цо дав рес вугев чиясдеха цояв тӀаде восейин, ялъуни кӀиго, лъабго чиясде абула, цо соналъ восейин цо чи тӀаде, доб цо сон араб мехалъ дозие замена гьабизе кколелъул доб бецараб рагӀиги букӀунелъул ва. Гьелъ цинги гьал зарплатабазе цо кӀвараб поддержка гьабе. Мисалалъе, доб хъизаналда цо ункъо-щуго чи ватанани, цо 2000 гъурущ кьун цо соналъ цо чи, цо мугӀалим гӀаги тӀаде восулеб сурат букӀине лъикӀ букӀуна хачӀаре. Мисалалъе, цо гӀумруялъ бутӀа цедун толечӀелъул дов, мисалалъе, цо гъодин гьабичӀонани, нилъеца росулъ гьабулеб хӀалтӀилъида доб общий исламалъеги, цинги дагӀваталъеги, кина-кинабго жоялъе хӀалтӀулел чагӀилъида гьал зарплатабазе, диналъул вацал, поддержка гьабе. Цинги цо разовый къагӀидалда кумек гьабила ккарас, гъодин кумек гьабуниги, киназего азарго даражалде бахине гьабеги, кибе бицаниги, диналъул вацал, росдал чагӀаца кьураб жо гурони, дозие кьезе жо букӀунар. Цинги доб гӀемер бицунеб жоги буго, гъуре хӀалтӀизе чагӀи щоларо Хасавюрталда. Цо-цо бакӀ буго, 25000 гъурущ зарплата кьола, 30000 кьолебги буго зарплата, гьагъаре хӀалтӀизе чагӀи щоларого букӀуна бала. Доб цо киргоялдацин цо къое чамали гъурущ кьолеб бакӀ буго доб. Довецин чи хӀалтӀизе щоларогон цӀакъ рухӀ свере букӀуна. Гьал чагӀи, диналъул вацал, гьезие 15000 гъурущ зарплата гьечӀоани, ну гъозго бачуна буго къоц. Цинги гьал ункъо-щуго, анлъго, 10 чиха. Гьал чагӀаца гьадин ккун бугелдаса, цо нилъее сахаб росоги рекъон, цо хотя бы гьазие 15 тысяч чӀезабизе кӀунгуртӀи. Гьанчи цохӀо дида суал танани, дица звонить гьабуразулги, цо-цо чиясул, цо дицаго гӀарац кьезегӀан хӀал щун ратула гъолги, захӀмат букӀунаха, диналъул вацал. Амма гӀемер чи поддержка гьабулевги камуларо, гъоз поддержка гьабичӀонани, гъозие гъол кьезеги кӀоларелъул, гьел цо гьаб зарплатабазе цо дагьал, диналъул вацал, цо рес бугев чияс ресалда рекъараб кумек гьабе. Нилъеца, диналъул вацал, доб гьанчи дугӀа гьабила, доб Украиналда ругел диналъул вацазеги гьабила дугӀа. Цинги дол доре цӀиаразеги гьабила дугӀа. Аллагьас долги, дол киналго Украиналда ругел диналъул вацалги сах-саламат нахърусегин. Гьединго нилъер жамагӀаталъе поддержка гьабулел, цинги гъозие гьабила дугӀа, гъо машгид кинабго жоялъе. Хасго цо нилъеца дугӀа гьабила, гӀемер нилъее поддержка гьабулев чи вуго гъо Салман Коркуло. Аллагьас кидаго цӀунун хьихьайгин, баракат лъейгин, гъосиеги гьабила дугӀа нилъеца. Щиб нилъеца гьабизе ккананиги, гьанив гьоркьов чӀван, дос гӀемер кумек гьабун буго гьаниб, лъалебги лъаларебгиха. Гьабунщинаб жо къватӀибеги бицунаро, ну гӀемер кумек гьабун букӀун вас. Гьединго доб нилъер дой унтуинго доя больницалда йигун, ой, Загьра, гъолъул инсуе цӀар щиб чӀела? СагӀидбекилес. А, СагӀидбекищ. Цинги гъой, гъолъиеги дугӀа гьабизе буго нилъеца. Цо общий сахал дандеги къан дугӀа гьабила, Аллагьас нилъер къабул гьабегин. Цо алхӀамги лъабго къулги цӀалила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.